yake ndakubwira urabyumva jansi ndi yandaya mwari kumwe hariya urabyumva jandi umugore muri iyi imara ni wewe ugende joro n'umutaka ukaramugayiba nukuri mwihangane twabonye yuko tutobura bose twace turokora ubuzima bw'umuvyeyi ariko umwana yitavye Imana kazi turaitura mire uno munsi tudabaza tubaza kugira abo okay banze wihenze naye amayinite ndabyibaza turaza gusuma bishobotse uno munsi uraraba n'uturengarenga hajya uze gushiramwo mugaje ngo ibijumbu n'ibiharage ushizeho n'uturengarenga baribyo reka ngende ku kazi hama ndagaruka jewe baje ngira ibijumbu jewe okay niba ushaka ibijumbu nta kibazo ndashobora kubikugurira hama je shaka kumukunda munsi ngo numurobere abaroberi b'abagore bari kera nta baroberi b'abagore bakibaho canka muhoro ubukene kuko ataca muhereza na wenyene mana nivyo nako ndamubaza ariwe Jennifer Nkunda uyu niwe ariwe agiye kumbera tata w'ukwe wanje ama wakaneza naho ndakubwira cyane uyu niwe Kaneza siro ryanje uvuze uyu wa mukobwa naho ndakubwira ntwari umutima uyu yego Sister, please. Ugiye sister. Ugiye? Ibini bikereko. Ujye ujya mujyango urawuzi? No, urambara maje. Ndakubaza stop. Ujya mujyango urawuzi? Bajya n'abayisilamu. Wowe uzoje kuba umuyisilamu? Basi ndakubwira. Kubona guhamagaye. Naco mbwira. Ashaka kubwira. Hari banga ryaje we n'ujya mujyango. Wumvise? Kandi ntumarize ndi bukuru wawe. Icyo mbwira nibiki? Aho nyene kumbwiye ko hari ibanga naje nyene hari ibanga mu muryango kazi ndakumvireza sister ujya mu koko ubona ijya ndafise ni yiwanje what
sheri wanje je sinoguheba urabizi ko ntobikora iryo kosa. Nukuri kuva wa munsi dodo warabeshe cyangwa uzogaruka ndarindira Narafatiriwe sha biragoye. nawe wabaye umuzungu gamana usoda narinzi kugeza inzoca wirabura ukuntu si yose fresher Reka shani bukebuke rega birarondegwa wa mwana. nawe wabyibushe None amakuru y'iminsi umeze neza. byo ni meza dodo Akabebe karakomeye. karaho nuko nagiye namye kwa muganga nangiye kuraba amezi sigaje barambwiye Ndabona uri mu kwibaruka kabisa. ubu narironkeye undi umuhungu wangu dukundana Alo. Imushasha. Yakwemeye gute niyunda? none shari urukundo ntirurabagufise dacanga ugufise amaca gufise ubwiza Abandi ba rega na wa muhungu ubu yarafunguwe papa yaramukuyeyo umwe yagutera yanda. gari kameze nk'akagugu niko wowe utakazi gari kameze nk'akagugu none akamara nko kuguma mu gasho Ubu rero ufise ibogari. nibuka wa muhungu wawe ndigeze kuza ca gihe twicaye ngaha Mungu yirabura igeze kuza ko nandiko ndoza ivyombo ngaha dodo nawe kakwigirisha Chagi wari ukiva hanze Ndamwibutsa ukuyimwesheje ukuntu uku. Uyo ni bahe? Niko nirya muganga yanyeretse ifoto y'urya muhungu urya nyine wa musasanga twicaya Nkakubwiye je nta muganga w'uburofa njako. Warabonye? Ahubwo usanga ari we yagukoreye umuti. ati ndakubwira honyene igituma cyane nemera kubwiye muganga yuko atabeshe jewe ndyamye nguma numvira urya muhungu niho ndaje nguma numvira urya muhungu urumva Besha wombwira je gituma cyane mbona kujya igendeho bariye gusa je ndabikeka none mbwiye ngo umuhungu yashobora kwemera ugutunga ufise ninda ashika kuntwara umva bidateye amakenga dodo Narakubwiye je ntabaganga b'uburofa njako. Ahubwo usanga urya muganga ari we yagukoreye umuti. Atari wa mukobwa je narumiwe mama gusereka byose bikora imane gatari bizoje hama ubwo dombwire mbe uzoma invitation ryari kuguma wikwepesha wewe Umva ndakubwiye je nzogutumira ntangorane rega kandi urazi ko mfise inda y'ukwezi. Sheri wanje urazi ko ndamukunda. Dufise inda Ndashushe reka umunezero numva no ukubwira wowe witura. Narinzi ubwo mugwa invitation narinzi ngo ugire mariage mufise inda vema antuko mu vacances nkawe mu vacances none ushaka nzopfe bampambanika umwana wanje azosigara ararya ivyo narondeye umvise reka kandi iyi nda niyombuza kugira mariage n'uwo nkunda azoba atankunze reka shaka nawe netugiye nega basha none azotegeza kuntwara ndamukunda ariko ragacimbiri kacu kararozwa bakobwa namukobwa ndumva yagize mariage kiretse umwana gusa warida niwe yagize mariage none ubwo nari mu vacances dodo none wewe wariranze ko utazorongoka jewe ndafise amahera
nta kintu mbuzi nawe yo yihakana cyo ubwo aranumure niko byose ndafise nacu uransigira bitanu ngaha nangora none ufise ingorane y'amafaranga eka yito ndafite inkuru shasha utaruzi mbwira bugi imana ikamya kagezi yateguye kandi allo burya ujya mu gushami yavanywa agombaza n'inkwano inde muri bajya babiri burya nyene yemeye inda umwe w'agacubuku nyene yemeye inda yavuze ati ngo tugende tubane kana pana vya kera vuba na n'ukwezi bisigaje murashushe Okay, akaba yatewe iteka n'abanyecyubahiro bakomakomera cyane cyane bagiye b'amareresi mu Burundi mu kumenyekanisha impano zabo no guteza imbere igihugu. Benshi turaza kubaha mikoro bivuge. Kamanga turi kumwe n'umuntu uba hafi cyane. Reka man. Yeah, wagaye. Oya. Beko wambaye nk'abazungu hoho. Of course. So wait to see man. Uranyemeje koko. Haha. Ewe. Ugiye warasoma. Mana yanje? Jeni ngorani. Ayo warabaye umuzungu. Sigaye wambara nk'abazungu. Yes man. Naho kumenga no mwara bakazuzanye ga muhungu. N'umuhindi cyane. Avuze gute? Arakura mu kiji. N'amahoro. Yeah, she say good man. Of course. It is my mother man. My mother is bad, you know? It's bad? No, is good man. So, you know, uyu numuhindi kazi, urumva? Asa nawe nukuri. Uraba ko numuhindi yenyene yirabu. Tewe. Oya Imana yaramukoze kabisa. Yeah, wagaye. Yeah, of course, mama bose yarakusifia man. Avuze ko umeze neza. Ariko bahe. Oya ingo tubanze turamukanye dushike muhira. Kandi namwe none yavuye hanyene ubu nyene sinzo impamvu yo ariko ingo tugende kwanda tuvugane gato. Mbona ufise amavuta. Narengeye guru tuvuta ngo nteke imboga abana bagerega. Bene wanyu bari bagira baje kwishuri. Okay. Karibu ni muze kwicara. Long time man. Imisi ni myinshi bari. Mukazana siri. Karibu mwicare. Ikirundi sirenda cibagira kivuga. Ikirundi zogiheba ubu sigaye nivuga igifaransa icongereza n'igishinwa bukebuke n'agaswahili nabake napigaga eko. You know? Cyane uri waragiye muri nyagi. Mu bihugu bavuga ico congereza no kuvuga byinshi gose. What you say? This just sit. It's not cold. Let me sit here. Yeah, come baby, come. Yeah, okay. Sit here, my sweetie Harry, you know. Bahebi yake ndakubwira uratumva. Jansi ndi yandaye mwari kumwe hariya. Uratumva. Jandi umugore muri iyi. Imara ni wewe. Ugende jiro n'umutaka. Ukaramuga yiga. Nukuri mwihangane twabonye yuko tutobura bose twace turokora ubuzima bw'umuvyeyi ariko umwana yitevye Imana. Kazi turayituramire uno munsi twibaza turaza kugira abo
Okay, banze wihenze nayo amayinite ndabyibaza. turaza gusuma bishobotse uno munsi uraraba n'uturengarenga hajya uze gushiramwo mugaje ngundi ibijumbu n'ibiharage ushizeho n'uturengarenga babiryoshye reka ngende ku kazi hama ndagaruka Jewe beje ngira ibijumbu jewe. Okay, niba ushaka ibijumbu nta kibazo ndashobora kubikugurira hama. Je shaka kumakunda munsi. ngo ni umurobere abaroberi b'abagore bari kera ubu nta baroberi b'abagore bakibaho canke amuhora ubukene kuko ataca muhereza na wenyene mana ya nibyo nariko ndamubaza nandi tayari kuguterera ikintu cyose uzoshaka ndahari azomarira narize nga ozi papa ndavyibuka uramuzi papa ukuntu kira warakubita mama ubegera asigana kwishavura arakubita jewe yarimo kukwica ndamwizeye papa wawe nari mu gutunda ubu rero ubu inkwano ziri mu kutsi ndakura yuko papa wazokwishima ndabizi igashari nawe basha nazibona ngo ziraje nawe mungu afise nzuga mani ndamwizeye none shaho ko mahiriwe turabe bisanzwe kubwira promoti ku mugenzi n'ukuri shiri Ego, buke. Waje nga mu biki? aje kuraba umugenzi wanje. N'umugenzi wawe? Yego, kuva mu buto bwanje. Kuva mu buto bwanyu? Kumenga none mumeze neza. Buke. Papa wawe ni hari? Dodo, urashobora kumuha umunota umwe yage n'umugenzi wawe? Nta kibazo. Ahora llega una niña, yo no estaba bien para